Wel, Salm 115, nid i ni o arglwydd, nid i ni, ond i thenw dy hun rho o goniant, mwyn dy gariad a ffyddlondeb. Wel, gawn ni foli a gogoneddu'r arglwydd gyda'r emyn cynta heno, rwy'n dy garu ti a'i gwyddost, rwy'n dy garu farglwydd mawr, rwy'n dy garu yn anwylach na'r gwrthrychau ar y llawr. Wel, mae'n darlleniad ni heno o lyfr cynta Samuel a phenod 17. Bron a darllen y bennod i gyd, mae'n weddol hir, ond yn gyfarwydd, wrth gwrs, hanes Dafydd a Goleuath. Ac felly, newn ni ddarllen at adnod 11 ac wedyn o adnod 20 at y diwedd. Dyma air yr arglwydd te. Casglodd y Philistiaid eu lluoedd i ryfel ac ymgynnull yn Socho, a oedd yn perthyn i Juda, a gosod ei gwersyll rhwng Socho ac Azeca yn Ephas-Damim. Ymgynullodd Saul a'r Israeliaid hefyd a gwersyllu yn Nyffryn Ela
a pharatoi i frwydro yn erbyn y Philistiaid. Safai'r Philistiaid ar dir uchel o un tŷ, un ochr, ac Israel ar dir uchel o'r tŷ arall, gyda dyffryn rhyngddynt. O wersyll y Philistiaid daeth allan heriwr o'r enw Goleuath, dyn o Gath, ac yn 6 chifydd a rhychwant o daldra. Roedd ganddo helm bres am ei ben, ac roedd wedi ei wisgo mewn llirig emog o bres yn pwyso 5,000 o siclau. Roedd cosarnau pres am ei goesau a chrymgledd pres rhwng ei sgwyddau. Roedd palad yr ei weiwffon fel carfan gwechydd, a'i blaen yn 600 sicl o haearn. Roedd cludydd tarian yn cerdded o'i flaen. Safodd Goleuath a gweiddi ar rengoedd Israel a dweud wrthynt, pam y dewch allan yn rhengoedd i frwydro, ond nid Philistia dwi fi, a chwythen weision i Saul, dewiswch un ohonoch i ddod i lawr ata fi. Os medr ef ymladd am i am trechu, fe fyddwn ni yn weision i chwi. Ond os medra fi ei drechu ef, chi fydd yn weision i ni ac yn ein gwasanaethu. Ychwanegodd y Philistiad, yr wy fi heddiw yn herio rhengoedd Israel. Dewch a gŵr ynte, i ni gael ymladd a'n gilydd. Pan glywodd Saul a'r Israeliaid y geiriau hyn gan y Philistiaid, yr oeddent wedi ei parlysu gan ofn. Tranwaith, cododd Dafydd yn fore a gadael y praidd gyda gofalwr a chymryd i bac a mynd fel yr oedd Jesse wedi gorchymyn iddo. Cyrhaeddodd y gwersyll fel yr oedd y fyddin yn mynd i'w rhengoedd ac yn bloeddio'r rhyfelgri. Yr oedd Israel a'r Philistiaid wedi trefnu eu lluoedd, reng am reng. Gadawodd Dafydd ei bac gyda gofalwr y gwersyll a'r rhedeg i'r rheng a mynd i ofyn sut yr oedd ei frodyr. Tra oedd yn ymddiddan a hwy, dyna'r heriwr o'r enw Goleuath, y Philistiad o Gath, yn dod i fyny o rengoedd y Philistiaid ac yn llefaru yng nghliw Dafydd yr un geiriau ag o'r blaen. Pan welodd yr Israeliaid y dyn, ffoesant i gyd oddi wrtho mewn ofn, a dweud, a welwch i'r dyn yma sy'n dod i fyny, i herio Israel yma'n dod. Pe bydde unrhyw un yn ei ladd, bydde'r brenin yn ei wneud yn gyfoethog iawn, ac yn rhoi ei ferch iddo, ac yn rhoi rhyddfraint Israel i'w deulu. Yna gofynodd Dafydd i'r dynion oedd yn sefyll o'i gwmpas, beth a wneir i'r sawl fydd yn lladd y Philistiad acw ac yn symud y sarhad oddi ar Israel? Oherwydd, pwy yw'r Philistiad dienwaededig hwn i fod yn herio lluoedd y Duw byw? Dywedodd y bobl yr un peth wrtho, fel hyn y gwneir i'r sawl fydd yn ei laddef. Clywodd ei frawd hynaf Eliab ef yn siarad a'r dynion, a chollodd ei dymer a Dafydd, a dweud, pam y deithos ti i lawr yma? Yng ngofal pwy a gadewais yr ychydig ddefaid yna yn y diffeithwch, mi wn dy hyfdra a thfwriadau drwg. Mwyn cael gweld y frwydr y deithos ti draw yma, dwedodd Dafydd, beth nes i, ond nid gofyn cwestiwn. Trodd draw oddi wrtho at rhywun arall a gofyn yr un peth. A'r bobl yn rhoi'r un ateb ag o'r blaen iddo. Rhoddwyd sylw i'r geiriau a lefarodd Dafydd a'i hailadrodd wrth Saul, ac yn fonodd yntau amdano. Ac meddai Dafydd wrth Saul, peidiad neb a gwan galoni o achos hwn, fe a dy was ac ymladd ar Philistiad yma. Dywedodd Saul wrth Dafydd, ni fedri di fynd ac ymladd ar Philistiad hwn, oherwydd llanc wyt ti, ac yntau'n rhyfelwr o ieuenctid. Ond dywedodd Dafydd wrth Saul, bugail ar ddefaid ei dad yw dy was, pan fydd llew neu arth yn dod ac yn cipio dafad o'r ddiadell, byddaf yn mynd ar ei ôl, yn ei daro ac yn achub y ddafad o'i safn. Pan fydd yn codi yn ferbyn ni, byddaf yn cydio'n ei farf ac yn ei drywanu ac yn ei ladd. Mae dy was wedi lladd llewod ac eirth
a dim ond fel un ohonynt hwy y bydd y Philistia di-enwaededig hwn, am iddo herio byddin y Duw byw. Ac ychwanegodd Dafydd, bydd yr arglwydd am gwaredodd o afael y llew a'r arth yn sicr o ymhachub o afael y Philistiad hwn hefyd. Dywedodd Saul, dos, a bydded yr arglwydd gyda thi. Rhoddodd Saul ei wisg ei hun am Dafydd, rhoi helm bres ar ei ben, ei wisgo yn ei lirig, a gregysu Dafydd a'i gleddyf dros ei wisg. Ond methodd gerdded, am nad oedd wedi arfer â hwy. Dywedodd Dafydd wrth Saul, ni fedraf gerdded yn yr rhain, oherwydd nid oedd wedi arfer â hwy, a diosgodd hwy oddi amdano. Yna cymerodd ei ffon yn ei law, dewisodd 5 carreg lefn o'r nant, a'i rhoi yn y bag bugail oedd ganddo fel poced, a nesawodd at y Philistiad a'i ffon dafl yn ei law. Daeth hwnnw allan i gyfarfod Dafydd gyda chludydd ei darian o'i flaen, a phen edrychodd y Philistiad a gweld Dafydd, dirmygodd ef, am ei fod yn llencyn gwritgoch golygus. Ac meddai'r Philistiad wrth Dafydd, ai ci yw fi, dy fod yn dod ataf a ffyn, a rhegodd y Philistiad ef yn enw ei ddew, a dweud wrtho, tyr dyma, ac fe roddaf dy gnawd i adar yr awyr ac i'r anifeiliaid gwyllt. Ond dywedodd Dafydd wrth y Philistiad, yr wyt ti'n dod ata fi, a chleddyf, a gwaywffon a chrymgledd, ond yr wyt fi'n dod ata ti, yn enw arglwydd y lluoedd. Duw byddin Israel, yr wyt ti wedi ei herio. Y dydd hwn bydd yr arglwydd yn dyroi yn fy llaw. Lladdaf di a thorri dy ben i ffwrdd, a rhoi cylanedd llu'r Philistiaid heddiw i adar yr awyr a bwystfilod y ddeiar, mwyn i'r byd i gyd wybod fod Duw gan Israel. Ac i'r holl gynulliad hwn wybod, na drwy gleddyf, na gwaywffon y mae'r arglwydd yn gwaredu, oherwydd yr arglwydd bua'r frwydr. Ac fe chrydd chwi yn ein llaw ni. Yna pan gychwynnodd y Philistiad tuag at Dafydd, rhedodd Dafydd yn chwym ar hyd y rheng i gyfarfod y Philistiad. Rhoddodd ei law yn y bag a chymryd carreg allan a'i hyrddio, a tharo'r Philistiad yn ei dalcen nes bod y garreg yn suddo i'w dalcen. Syrthiodd yntau ar ei wyneb i'r llawr. Felly trechodd Dafydd y Philistiad a ffon dafl a charreg, a'i daro'n farw, heb fod ganddo gleddyf. Yna rhedodd Dafydd a sefyll uwch ben y Philistiad, cydiodd yn ei gleddyf ef, a'i dynnu o'r wain, a rhoi'r ergyd olaf iddo a thorri ben i ffwrdd. Pan welodd y Philistiad fod ei harwr yn farw, ffoesant, a chododd gwir Israel a Juda a bloeddio rhyfelgri, ac ymlid y Philistiaid cyn belled a Gath a ffyrdd Ecron. A chwympodd cylanedd y Philistiaid ar hyd y ffordd o Saraim i Gath ac Ecron. Yna dychwelodd yr Israeliaid o ymlid y Philistiaid ac ysbeilio ei gwersyll. Cymerodd Dafydd ben y Philistiad a'i ddwyn i Jerusalem, ond gosododd ei arfau yn ei babell ei hun. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi at yr arglwydd gyda'n gilydd mewn gweddi. Gawn ni geisio Duw nawr. Diolch arglwydd eto am gael bod mewn oedfa heno. Diolch am y sul o arglwydd, diolch am ddydd yr arglwydd, diolch am saboth y Cristion ar ddydd yr arglwydd. Diolch bod ni'n cael cyfle a rhyddid i ymuno'n gilydd, i dygeisio di ac i daddoli di ac i gwrdd â thi. Ac unwaith eto arglwydd i ni'n dyfawrhau di ac yn daddoli di. I ni wedi clywed yn y darlleniad, ti yw y Duw byw, ti yw arglwydd y lluoedd. Ac i ni'n derbyn ac yn cadarnhau hynny arglwydd. Does neb yn fwy na thi, does neb yn uwch na thi. Ti yw ein creawdwr, ti yw ein cynhaliwr, ti yw ein gwaredwr, a neb arall. Ti yw yr unig gwir a bywiol Dduw. Ti yw Iawe, y tad, y mab
a'r ysbryd glân. Y Duw tragwyddo, heb ddechrau na diwedd, heb fesur nac amser yn perthyn, sydd yn ddigyfnewid ac yn anghyfnewidiol hefyd. Ac arglwydd diolch, mae ti yw ein Duw ni, ti yw ein tad ni, trwy i ni adnabod yr arglwydd Iesu Grist fel ein harglwydd a'n ceidwad. Ac arglwydd, mae'n gymaint o fraint i allu dweud hynny heno, i allu dweud ein tad ac ein Duw yn y nefoedd. Ac arglwydd i ni'n diolch bod ni wedi dod yn blant ac yn bobl i ti trwy dy ras o arglwydd. Trwy i ti anfon dy fab i fod yn waredwr i ni, trwy iddo fe i fod yn gyfryngwr, yn bont rhwng Duw a dynion. A trwy yr ysbryd glân ar sail gwaith Iesu Grist i ddod a gweithio wedyn ni yn ein bywydau ac yn ein calonnau ni. Arglwydd, i ni'n diolch i ti heno. Ac i ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni yn ymwybodol heno o dy bresenoldeb di yn ein plith ni. Ti i ni eisiau bod fel ffocws i'r oedfa bob amser. Ti sy'n bwysig arglwydd, nid ni. Ti sydd i fod yn y canol, ti sydd i fod ar y brig o hyd. I ni'n dod i droi ein golwg ata ti. I ni'n dod i godi'n golwg ata ti arglwydd. Ti sydd i gael dy ogoneddu a dy ddyrchafu yn yr oedfa, yn ein heglwys ni, yn ein bywydau ni, ac ym mhob man. Ac arglwydd i ni'n gweddio y bydd hyn yn glir yn ein meddwl ni o ddydd i ddydd. Fel oedd y meddwl Dafydd yn yr hanes yma. Oedd e'n glir ar ei feddwl fel bod pawb yn gwybod bod na Dduw byw, bod na arglwydd byw gydag Israel. Ac arglwydd i ni'n diolch am hynny ac yn diolch bod ti'n ein atgoffa ni o hynny trwy y darn sydd gyda ni heno. Arglwydd, nid i ni yn wir, nid i ni, ond i enw dy hun rho goniant. Ac arglwydd i ni'n gofyn i ti i'n calonogi ni, i siarad â ni trwy'r gair yma heno, fel bod ni yn gallu byw ein bywyd yn enw arglwydd y lluoedd, ac yn nerth arglwydd y lluoedd, ac gyda golwg clir a meddwl mawr ohono ti, yn ein bywyd bob dydd o arglwydd, yn ein hamgylchiadau dyddiol, yn ein teuluoedd, yn ein gwaith, yn ein hamgylchiadau, beth bynnag yw nhw ar hyn o bryd. Ac ni'n gofyn i ti i'n harwain ni ac i'n helpu ni arglwydd gyda heno. I ni'n cyfaddau arglwydd ar brydiau, i ni'n byw mewn byd sydd yn ddi-dduw, wrth gwrs, lle dwi ti ddim yn y darlun yn aml iawn. Ac ni'n gorfod cyfaddau bod ein bywydau a'n meddyliau ni wedyn yn gallu cael ei dylanwadu gan y byd. Bod ein meddyliau ni o ddydd i ddydd yn ymarferol yn gallu bod yn ddi-dduw ar adegau hefyd, lle ni ddim yn dy weld i'n glir. Ac ni'n gofyn i ti'n helpu ni gyda hynny. Helpa ni gyda'n bydolwg o arglwydd, o ddydd i ddydd, wrth i ni fyw ein bywyd ar y ddaear. Oherwydd i ni'n credu mae dy fwriad di ar ein cyfer ni yw bod yn fwy na choncwerwyr. Trwy yr hwn a'n carodd ni. Diolch arglwydd am dair sanctaeth. Mae'n dweud wrthon ni am yr anawsterau i ni'n mynd i gael. Mae'n dweud am y treialon. Mae'n dweud wrthon ni, ti'n dweud wrthon ni. I ni'n gweld y treialon y mywyd yr arglwydd Iesu. I ni'n gweld y treialon y mywyd yr apostolion. I ni'n gweld y treialon y mywyd y saint yn yr Hen Testament. Ond arglwydd, i ni'n gwybod bod ti am i ni fod yn fwy na choncwerwyr. Bod ni ddim yn cwmpo i bechod arglwydd. Bod ni ddim yn rhedeg bant fel byddin Israel mewn ofon. Ond bod ni yn sefyll fel dy blant ac fel dy bobl, bod ni'n cael gras a nerth i sefyll yn erbyn yr un drwg a'i gynllwynion. Ac i wrth sefyll hefyd yn dy enw di. Felly, i ni'n diolch am y dan ac i ni'n gofyn i ti
i siarad â ni, a'n helpu ni i gymhwyso fe yn ein bywydau dyddiol. Arglwydd i ni yn gweddio deled y deyrnas di. Arglwydd i ni'n diolch bod y deyrnas wedi dod, a bod hi yn dod, a bod hi'n mynd i ddod. Ac i ni'n gweddio yn wir deled y deyrnas. Heddi, Arglwydd, yn ein dyddiau ni, yn ein gwlad ni, ac ar draws y byd wrth gwrs, deled y deyrnas o Arglwydd. I ni'n gofyn i ti alw eto fyrddinau ar dy ôl. Arglwydd, i ni wedi cael ein tristau yn ddiweddar, clywed am yr asylum seekers, sy'n rhoi'r argraff bod nhw'n dod i gredu. Rhoi'r argraff bod nhw eisiau cael ei bedyddio, ond dim ond mwyn cael dinasyddiaeth. I ni'n drist am hynny, Arglwydd. Nid yna i ni eisiau gweld pobl yn dod yn ei niferoedd, ond am y resymau cywir. Arglwydd, trigarha wrthon ni a bywhad y waith. I ni'n cofio eto am frodyr a chwiorydd trwy'r byd, ac yn diolch amdanyn nhw, diolch am eu esiampl nhw. Ni'n meddwl am Nigeria, Arglwydd, ni'n meddwl am Congo, ni'n meddwl am Yemen sydd yn ei chanol hi nawr o Arglwydd, ni'n meddwl am Pakistan hefyd ar ôl yr etholiad, ac yn gweddio dros dy bobl, gweddio dros dystiolaeth yr Efengil. Israel a Gaza wrth gwrs, Rwsia ac Wcrain, Syria o Arglwydd, Iran. I ni'n cyflwyno'r llefydd yma, deled y deyrnas. Diolch, Arglwydd, mae'r gwynt yn chwythu lle ymuno. Diolch bod dim carchar, na dim byd yn gallu rhwystro dy air di pan wyt ti ar waith, Arglwydd. Felly bywhad y waith yw ein gweddi ni, ac i ni'n pledio dros Gymru hefyd, Arglwydd, ein gwlad ni ti di bendithio gymaint yn y gorffennol, trigarha wrthon ni hefyd. Ac i ni'n gweddio, byddwn ni'n gweld, Arglwydd, mwy a mwy yn gofyn am Dduw, gofyn am faterion i henaid, yn dangos concern ysbrydol a am bethau trygwyddol, Arglwydd. Trigarha, Arglwydd, ac anfon dy ysbryd glân. Diolch am ein gilydd, diolch am y ffyddoniad o Arglwydd, diolch bod ni ddim ar ben ein hunain, bod ti ddim wedi gadael ni'n ddi-dyst, helpa ni i weithio gyda'n gilydd, helpa ni garu'n gilydd, Arglwydd, yn y gwaith ac yn yr eglwys. Arglwydd, helpa ni fod yn wyliadwrus o'r un drwg a'i holl amcanion a'i ddichellion o Arglwydd yn ymosod mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Nertha ni felly ni'n gweddio. Arglwydd, gwneler dy ewyllus di. Helpa ni fyw yn ôl ewyllus y gair, beth sy'n amlwg. Helpa ni ildio'n hunain i ddewyllus dirgel o Arglwydd, dy ragluniaeth fawr. Weithiau dyn ni ddim yn deall dy ragluniaeth i ni'n cyfaddau, Arglwydd. Ond helpa ni ildio dewyllus di awneler ym mhopeth, dewyllus di sydd orau, Arglwydd. Helpa ni i ildio i ti bob amser o Arglwydd ac i ymdawelu yn dy ffyrdd di. Mae dy ffyrdd di gymaint uwch na'n ffyrdd ni, mae dy feddyliau di gymaint uwch na'n meddyliau ni, Arglwydd. Helpa ni ymdawelu yno ti, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus o Arglwydd. Ac Arglwydd, i ni'n diolch am fara beunyddiol heddiw, am bob trigaredd, Arglwydd. Diolch yn fawr am fwyd a dillad a chartre, rhyddid i addoli, gymaint o fanteision sydd gyda ni. I ni yn ddiolchgar, Arglwydd. Helpa ni bido ni diwiau o dyroddion di, Arglwydd, ond i ni yn diolch yn fawr iawn. Ac i ni'n diolch am faddeuant hefyd trwy waed y groes. Diolch, Arglwydd, am faddeuant sydd i ni heb dalu, ond wedi costio'n ddrud i ti. Maddau ni eto fel i ni wedi maddau i'n gilydd, Arglwydd, ac cadw ni rhag temptasiynau di-angen, gwared ni rhag yr un drwg, Arglwydd. Nertha ni eto yn y frwydr, helpa ni fod yn y frwydr, a nertha ni yn y frwydr, yn enw Arglwydd y lluoedd. Y frwydr yn erbyn drygioni, yn erbyn pechod. Derbyn ein diolch ni nawr, Arglwydd, ni'n cyflwyno'n gilydd i ti, y rhai sy'n galaru, rhai sy'n mewn gwendid, rhai falle ni'n mynd ymwybodol o amgylchiadau yn pwyso, beth bynnag yw e.
gofyn, cyflwyno'n gilydd i ti, helpa ni gadw'n llyged arna ti. Derbyn ein diolch. Ni'n gweddio dros holl waith yr eglwys bod dim gymaint o weithgareddau wythnos yma wyt ti ar waith pan di ni ddim yn gweithio. I ni'n hau yr had a mae'n tyfu mewn ffordd di ni ddim yn gwybod. Ac ni'n gweddio byddi di ar waith wythnos yma Arglwydd, yng nghalonnau a bywydau pobl sydd wedi clywed yr Efengyl yn ddiweddar, sydd wedi dod i gysylltiad yn ddiweddar. Bydd di ar waith eto Arglwydd. Y plant yn yr ysgolion, y rhai sy'n dod i gysylltiad â ni. Ni'n gweddio bydd ôl gwaith yn y galon, y gwaith dirgel yna gan yr ysbryd glân, a bydd e'n dwy'n ffrwyth. I ti y bwr clod, i ti y bwr gogoniant, eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth, derbyn i felly yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn, dyw'n darpar o hyd at raid dynol ryw, yw'n cysur i gyd, a'n cymorth i fyw. Pan sycho ffynhonnau cysuron y llawr, ei heddwch fel afon a lifa bob awr. Wel, gawn ni droi yn sylw nôl at y darlleniad a'r hanes sy'n gyfarwydd i ni wrth gwrs, hanes Dafydd a Goleuath, ac meddwl am arglwydd y lluoedd. I ni wedi bod yn edrych ar rhai o'r enwau yma ni'n dod ar eu traws nhw yn yr ysgrythyr, sydd yn bwysig iawn. Bod enw'r arglwydd wrth gwrs yn dŵr cadarn i ni.
Mae'r cyfiawn yn ffoi ato ac yn byw. Ac y rheswm am hynny yw bod enw yr arglwydd yr un peth a cymeriad yr arglwydd. Mae enw fe yn dweud rhywbeth amdano fe. Pwy yw e? Ac mae hynny yn help mawr i ni wrth ddefnyddio enw yr arglwydd a phwyso ar enw'r arglwydd. Mae'n golygu pwyso arno fe a beth mae'r enw yn dweud amdano fe. Ac yn yr hanes yma, hanes Dafydd a Goliath, enw yr arglwydd yw'r ffocws. Yr arglwydd yw y ffocws. Fe yw ffocws sylfaen a hyder Dafydd. Trwy'r hanes i gyd. Ac fe yw sylfaen buddugoliaeth Dafydd, wrth gwrs. Yr arglwydd. Pwy yw'r arglwydd? A dyna sy'n ganolog yn yr hanes yma. Reit, jyst i'ch atgoffa chi, o ran cyd-destun, ewn ni at y sleid cyntaf, ble i ni, os chi'n gallu gweld hwnna, ddim yn siŵr, allu wyddo fe tyn bach, falle, rhyw fath o Bible timeline, Bible timeline, fel chi'n gweld yn yr enw, ac mae'n dechrau gyda'r creu, wedyn mae'r tadau, y patriarchiad, wedyn mae'r Exodus, a dod yn rhydd, y conquest o dan Joshua, wedyn y barnwyr, ac wedyn cyfnod y brenhinoedd. Okay? Felly, i ni tua 1105 i 1005, y 100 mlynedd yna nawr, y cyfnod yma, cyfnod Samuel, wrth gwrs, yn farnwr, yr ola o'r barnwyr, ac yn broffwyd, brenhiniaeth Saul, a dyma'r hanes i gyda ni, Saul yw'r brenin cynta, chi'n cofio, yn Israel. Mae'n hanes o ddirywiad ysbrydol o hyd. Dyw pethau ddim yn llewyrchus iawn yn ysbrydol ym mherthynas y bobl a'r arglwydd. Ac mae'n bwysig i ni gofio mae'r Beibl yn rhoi y pwyslais yna. Achos dyna sy'n bwysig yn ein bywyd ni, ein perthynas ni a'r arglwydd. Maen nhw eisiau brenin, ond dim am y resymau gorau. Maen nhw eisiau brenin i gael bod fel pawb arall. Mae'r cenedloedd eraill a brenin, so pam na gewn ni frenin i fod rhywun peth â nhw? Na'r ffasiwn. Bod yr arglwydd yn farnwr ac yn frenin iddyn nhw. O na, maen nhw eisiau brenin gweledig, gweladwy, fel pawb arall. Maen nhw eisiau bod rhywun peth, a mae'n beryglus i ni, yn rhaid ni fod yn ofalus, wrth gwrs, bod ni ddim yn gwneud dim byd jyst i gopio rhywun arall. Fel eglwys, neu fel unigolion. Mae rhaid ni fod yn ofalus, mae rhaid ni feddwl yn ddyfnach na hynny bob amser. Ac mae Dafydd yn dod ar y llwyfan fel petai. Ac mae Duw gyda Dafydd. Mae Dafydd yn dduwiol, mae'n ei amddiffyn rhag Saul a gelynion eraill dro ar ôl tro. Ac i ni'n dysgu eto, Duw sy'n rhoi gwir lwyddiant i'w bobl. Nid y brenhinoedd. Mae nhw'n lan a lawr. Mae rhai yn well na'i gilydd, llawer ohonyn nhw'n siomedig, ond mae'r arglwydd sy'n rhoi gwir lwyddiant i'w bobl. Ond mae barn yn dod ar ei bobl oherwydd ei hanefuddod. Ac mae'n gyfnod trist, mae arweinwyr yn methu, mae Eli, wrth gwrs, yn siom a'i feibio ne, fel ni wedi bod yn gweld ar nos Fawrth. Saul, y brenin cynta, yn siom, a diwedd Samuel, mae e'n siomedig yn y diwedd. A mae gyd yn paratoi wedyn ac yn arwain, wrth gwrs, ar gyfer yr arweinydd perffaith sy'n mynd i ddod. Y gwas, wrth gwrs, y brenin, y proffwyd, yr offeiriad, y Meseia, yr arglwydd Iesu. Wel nawr te, mae'r Philistiaid yn bygwth yn y cyfnod yma, maen nhw'n ddreinen yn ystlys, wrth gwrs, maen nhw'n cael eu gadael yna oherwydd diffyg ffydd ac anifuddod y bobl. Mae'r gelynion yna trwy'r amser, a Goliath wedyn ni y cawr. So ni'n dod at Goliath nesaf, ac mae e'n herio. Mae'n herio
Israel. Chi'n gweld? Mae'n herio byddin Israel. Byddin Duw, medde Dafydd. Byddin yr arglwydd. Mae'n herio. Ac mae'n cynnig gornest. Come on, gawn ni gystadleuaeth. Gawn ni one-to-one. Ac wrth gwrs, mae'n anheg. Mae dros i 9 droedfedd. Mae'n filwr praff, cryf, cydnerth. Mae profiad ydy, mae'n filwr broffesiynol. A mewn ffordd, mae'n gofyn am one-to-one, achos mae'n mynd i fod yn rwydd. Yn ei feddwl e. Mae'n mynd i fod yn rwydd. Pwy sy'n mynd i gystadlu gyda fe? Pwy sy'n mynd i fod yn gawr i ymladd gyda fe? Sneb yn mynd i ddod. Sneb allu fyddi fe. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n gwneud i ni feddwl wedyn am ein goleuaeth ni. I ni ddod â hwn, nawr te i ni, i'n bywydau ni heddi, fel eglwys, fel byddin Duw, neu fel unigolion, wrth gwrs. Mae gyda ni Elin hefyd. Mae gyda ni goleuaeth, wrth gwrs. Satan a'i fyddin e. Satan, y byd, medde y Beibl wrthon ni, hynny yw y byd yn yr ystyr, y realm yna, chi ffili gweld, lle dyw pobl ddim eisiau Duw, ddim eisiau Crist yn frenin. Dyna di'r byd, nid y cosmos, ond y byd, realm ysbrydol yw e, chi ffili gweld e ar fap, ond lle mae Duw yn cael ei wrthod, lle mae Iesu Grist yn cael ei wrthod, ac i ni yn y byd. I ni yn y byd. Ac mae Satan yn cael ei alw tywysog y byd hwn. Fe yn dal pobl mewn tywyllwch, mewn dallineb, mewn gelyniaeth yn erbyn Duw. Na fe, mae yna frwydr. Mae yna frwydr ysbrydol. A gwai ni fel Cristnogion, os nag i ni'n cofio bod ni mewn brwydr ysbrydol. Gwai ni, i ni'n mynd i gwmpo, os nag i ni'n cofio bod ni mewn brwydr, mae rhaid ni fod yn effro, a mae rhaid ni gadw'n llyged ar yr arglwydd a gwisgo'r arfogaeth. A mae Satan yn ôl y Beibl yn gallu bod fel mae goleuaeth fan hyn yn herio, yn bygwth, llewriadwy. So, mewn rhai gwledydd, wrth gwrs, nawr, mae e'n llewriadwy. Allwch chi'n bod yn Gristion, os ych chi yn Gogledd Corea. Llewriadwy yw e. Os cewch chi'ch dal gyda Beibl yn y tŷ, byddwch chi'n diflannu. Welif neb chi to. Na beth sy'n digwydd? Just am gael Beibl yn y tŷ hyd yn oed. Llewriadwy. Nigeria, miloedd wedi marw yn y flwyddyn diwetha a'r Congo ac yn y blaen, ac manne eraill hefyd. Ymosod i niweidio ym mhob ffordd. Niweidio'n gorfforol, carcharu, lladd, ym mhob ffordd, erlyd. Yr un gelyn yw e, mae'r un gelyn yn ein gwlad ni, ond dyw e ddim yn bob tro fel llewriadwy. Mae'n gallu bod fel angel y goleuni hefyd. Mae'n gallu newid i tactics yn ôl ble mae e. Ac mae'n gallu bod ar waith yn rhwygo eglwysi. Rhwygo Cristnogion, oddi wrth ei gilydd. A rhwygo pan does dim reswm i rhwygo. Nid am yr efengil, a gwirioneddau'r efengil, ond beth eraill, personoliaethau. Fel oedd yn Corinth. Dwi plaid Paul, dwi plaid Apollos. O, dwi yn grŵp Cephas ydw i. Nid yr efengil oedd e'n personoliaethau oedd hwnna. Pwy oedd tu ôl i hwnna te? Y gelyn, wrth gwrs. Rhwygo. Rhwygo. Wedyn, mae eisiau gwyro yr eglwys a gwneud yr eglwys yn wan, fel bod yr eglwys ddim yn fodlon brwydro yn y frwydr ysbrydol. Tynnu'r eglwys mas o'r frwydr yn erbyn pechod a drygioni. Sut mae'n gwneud hynny? O, gyda heresy. Gyda heresy. Troi llygad yr eglwys at beth eraill. Oddi wrth yr efengil, neges y groes. Neges bod Iesu Grist wedi marw dros ein pechodau ni. Dyna'r unig ffordd at Dduw. Yr iawn a dalwyd ar y groes. A gwirioneddau'r Beibl, gwirioneddau mawr ar efengil. O, na fe, tyniwn ni reina mas.
Dyn ni hwn mas man hyn a hwn mas man draw. Ac wedyn, chi'n ffindo bod yr eglwys ddim ar dan ynglyn â'r frwydr i ennill y neidiau, ond clwb yw e i wneud rhywbeth arall. A mae'r diafol wedi cael buddigoliaeth yn y sefyllfa yna. Mae wrth gwrs eisiau'n digaloni ni, rhag sefyll a brwydro yn enw Iesu Grist. Mae'n ein cyhuddo ni, fe yw cyhuddwr y brodyr. Mae'n ein cyhuddo ni bod ni'n rhy wan, bod ni'n ormod o bechaduriaid. Mae'n troi ni edrych arno ni'n hunain, a'n gwendid ein hunain. Paid â meddwl gallu di fod yn dyst i Iesu Grist. Paid â meddwl gallu di sefyll fel Cristion. Paid â meddwl wnei di goncro'r pechodau yna yn dy fywyd di. Paid â meddwl, a mae'n cyhuddo, ac yn digaloni, ac yn tynnu ni lawr, wrth gwrs. Ac nes bod ni fel byddin Israel yn rhedeg bant, ni'n ofon. Ni'n ofon, llawn ofnau wedyn ni. Achos mae'r gelyn wedi cael ei ffordd. Felly bod ni'n eisiau hoelio yn lliwiau i'r mast ym mhob sefyllfa. Bod ni'n perthyn i'r arglwydd Iesu Grist. So dyllu di feddwl bod yn dyst yn dy deulu di, neu yn y gwaith na, neu yn dy ardal di. Wel, dyna fe. Y gelyn, yn digaloni, y gelyn yn ymosod, i ni mewn brwydr ysbrydol. Yn bwysig bod ni'n cofio hynny, a mae'n ddarlun da honno fe fan hyn. Ond mae yna rwystrau eraill yn dod ar draws Dafydd cyn cyrraedd Goliath. A'r un cyntaf yw ei frawd, Eliab. Ac ni'n clywed llais Goliath yn llais Eliab, ei frawd. Adnod 28 ac adnod 42. Na i ddarllen nhw i chi. So dyma beth mae 28 yn dweud. Pam collodd ei dymer gyda Dafydd? Pam deithos ti lawr? Mae beth wyt ti'n wneud man hyn? A pwy sydd gyda'r cwpl o ddefaid na? Bugail bach ifanc di-nod wyt ti, gyda grŵp bach o ddefaid yn y wlad. Beth wyt ti moyn yn busnesan fan hyn nawr? Beth mae'n gweithio fe? Mi o'n dy hyfdra, wyt ti jyst eisiau gweld y frwydr. Busnesa wyt ti? Ac wyt ti'n fugail ifanc, di-nod, dwi ddim yn filwr, beth wyt ti'n wneud fan hyn nawr? Ac wedyn adnod 42, a phan edrychodd y Philistiaid a gweld Dafydd, dirmygodd ef. Am ei fod yn llencyn, bod e mor ifanc, gwritgoch, golygus. Maen nhw'n gweud yr un peth. Mae frawd a'r gelyn Goliath, yr un peth maen nhw'n gweud. Llais Goliath yw llais ei frawd e. Pwy ti'n meddwl yw ti? Alli di ddim wneud dim byd fan hyn. A mae'r gelyn yn gweud yr un peth. Wedyn ni, mae Saul. Pan mae Saul yn siarad ag e, mae meddwl Saul yr un peth a meddwl Goliath. Yr un peth yn gwmws. Adnod 33, dyma beth mae Saul yn gweud. Ni fedri di, allu di ddim meddwl mynd ac ymladd ar Philistiaid hwn. Llanc wyt ti, ac yntau'n rhyfelwr o'i ieuenctid. Mae e'n professional. Mercenary. Amateur wyt ti, sa ti riod wedi codi cleddi fan dy fywyd. Pwy o beth sydd gyda ti? Allu di ddim wneud e. Gallu di ddim mynd. Adnod 38, mae'n rhoi yr arfwisg, mae'n gwisgo fel lan a'i wisgi hunan, fel bod rhyw chans dyga, nes bod e ffili cered podab. Mae'n eitha comical. Llwch chi ddechmygu fe yn y gwisg mawr yma, sy'n perthyn i'r brenin, a mae'n ffili symud bron iawn, a mae'n goffo tynnu nhw bant. Dwi ddim gallu cerdded na rhedeg. Ac mae Goliath yn dweud, ai ci yw i fi? Dy fod yn dod ataf a ffyn, wel na joc. Mae e wedi cito lan i gyd, gyda'r cwbl lot, a mae hwn yn dod gyda dim ond ffon dafl. Sling fach, a cwbl o gerig, y gyd sydd gyda fe. Pwy o beth sydd gyda y fe? Ac felly, chi'n sylwi,
Mae rhaid i ni fod yn ofalus iawn. Heb yn wybod i ni weithiau, gallwn ni fod yn llefaru geiriau y gelyn. Na beth wy'n gweud? Mae Eliab, ei frawd yn dweud pethau tebyg iawn i beth mae Goliath yn gweud. Mae rhaid ni fod yn ofalus wrthon ni'n hunain, beth i ni'n dweud wrthon ni'n hunain, pa gyngor i ni'n rhoi, achos mae'n clywed yr un lleisiau, cyn iddo fe ddod at Goliath ei hunan. Ond wedyn, mae Dafydd a geiriau Dafydd yn torri ar draws yr hanes i gyd. Mae'r sefyllfa, mae'r darlun mor dywyll, mae mor ddi-dduw y sefyllfa. Fel mae'n cael ei beintio gan Goliath, fel chi'n gweld y fyddin a Saul, allech chi dyngu bod dim Duw i gael, a bod dim Duw gyda nhw. Falle oedd rwle lan myna, ond oedd ddim gyda nhw o ddydd i ddydd, ddim yn golygu dim byd iddyn nhw. Na'n cymdeithas ni heddi, ond beth am y meddyliau ni yn ein bywydau o ddydd i ddydd? Oedden ni'n gallu mynd fel hyn? Wrth gwrs bod ni. I ni'n gallu wynebu sefyllfaoedd bywyd o ddydd i ddydd a colli golwg. Mae'r Duw byw gyda fi. Dwi'n perthyn i fyddin y Duw byw. Mae arglwydd y lluoedd gyda fi. A tybed, oedden ni'n gallu rhoi'r argraff bod dim Duw i gael dyn ni. Pa mae gyda ni yr holl a lluog. Pa mae gyda ni arglwydd y lluoedd. Brenin y brenhinoedd. Pa mae ysbryd Duw yn trigo yno ni fel ei blant a'i bobl. Ond mae byd olwg Dafydd, chi'n gweld, mor glir. Mae beth sy'n taro chi? I world view Mae mor glir. Siwt mae'n gweld y byd. Siwt mae'n gweld yr amgylchiadau. Siwt mae'n gweld beth sydd o'i flaen A gyda'r fe fath ffocws. Mae'n hyfryd, mae'n ardderchog, mae'n gymryd o esiampl i ni. Mae'n mor glir. Mae'r arglwydd mor fawr, mor blaen, mor ganolog. Trwy'r amser. Ac mae'n esiampl hyfryd, mae'n her i ni, ond mae'n dda i weld Adnod 26 a 36. Y Duw byw. Y Duw byw. Beth mae'n gweud yn 26 nawr te? Pwy yw'r Philistia dienwaidiedig hwn ei fod yn herio lluoedd y Duw byw? Oedd Dafydd yn glir. Pwy o'n nhw? Pwy oedd y fyddin? Oedd e'n berffaith glir. Ni yw pobl y Duw byw. Nid Dagon, Duw y Philistiaid, o Goliath yn rhegi Dafydd yn enw ei dduwiau fe. Ond pwy oedd hwnnw? Neb. Ond nhw'n bobl byddin y Duw byw. Y creawdwr, y cynhaliwr, y gwaredwr byw. Nid un oedd ar y shelf, lawr draw fyna rwle. Nid oedd un oedd yn gaeth i'r cysegr draw fyna. Y Duw byw. Gyda nhw, bob dydd, ym mhob sefyllfa, y Duw byw yw Mae mor glir. Wedyn, mae'n dweud yr un peth yn 36, wrth gwrs. Dim ond fel un ohonyn nhw bydd y Philistiaid dienwaidiedig hwn am iddo herio byddin y Duw byw. Chi'n gweld fel mae feddwl e'n gweithio. Chi'n gweld beth yw'r darlun sydd gyda Dafydd o fywyd. Nid o gallwn ni wneud hwn, i ni'n ddigon da, i ni'n ddigon dewr. Na. Ni yw pobl y Duw byw. Mae gyda ni Dduw byw. Mae gyda ni waredwr byw. Mae gyda ni waredwr byw. Yn y ne, mae wedi concro pechod a marwolaeth. Mae wedi ei ddyrchafu uwchlaw pawb a phopeth. Ond, ydy ni'n byw fel petai ni'n bobl y Duw byw. A'r arglwydd byw. Yn ein meddwl, yn ein ffocws, yn ein ymwneud â bywyd bob dydd.
Yn rhy aml i ni'n gallu bod fel y fyddin falle. Wedi colli golwg. Goleuaeth yn fawr, y bygythion yn fawr. Common sense yn gweud sy'n chance dyn ni yn ei erbyn ni. Ond beth am y byd olwg arall sy'n gan Dafydd? Mae'n arglwydd y lluoedd. Ti'n dod ata i gyda dy holl kit, dy holl gleddyf a crymgledd ac yn y blaen, a popeth dy ti. A gwell na neb arall yn siŵr. Ond dwi'n dod ata ti yn enw arglwydd y lluoedd. Hynny yw, mae'n arglwydd ar bawb. Y lluoedd i gyd. Sy'n bod pwy lu chi'n enwi? Mae'n arglwydd y lluoedd. 1 Ioan 3, adnod 2. Gyfeillion annwyl, yn awr yr ydym yn blant Duw. Dyna pwy ni. Ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos y byddwn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld fel y mae. I ni'n blant i Dduw. I ni'n mynd i fod yn debyg i'r arglwydd Iesu pan mae'n ymddangos eto. Dyna pwy ydym ni. Ac i ddod at arglwydd y lluoedd, Effesiaid 6:12, nid am ei drolion, nid a dynion yr ydym yn yr afel, ond a thywysogaethau, awdurdodau, llywodraethwyr, tywyllwch, y byd hwn, Satan a'i lu i gyd, pwerau ysbrydol, drygionis yn unigolion leoedd. Ond mae yr arglwydd yn arglwydd y lluoedd. Mae'n arglwydd ar y lluoedd yna, mae wedi concro nhw. Mae wedi ysbeilio nhw ar y groes yn barod. A bob dydd mae pobl yn cael eu tynnu o dywyllwch i oleuni, o feddiant Satan at Dduw. Bob dydd, nes bydd y rhif yn llawn. Mae e wedi concro, pechod, marwolaeth, uffern, Satan. Mae wedi concro fe, mae ar ddeheulaw Duw yn y nef. Gawch i ni gyda ymlaen at Effesiaid 1. Hwna sy'n nesaf. Na fe, yr arglwydd Iesu wedi cael ei ddyrchafu nawr te o'r bedd ac i'r nef, ymhell uwchlaw pob tywysogaeth ac awdurdod a gallu ac arglwyddiaeth, rhai dynol nawr hefyd, pob teitl, nid yn unig yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oes sydd i ddod. Daros dyngodd Duw bob peth dan ei draed ef, a rhoddodd ef yn ben ar bob peth i'r eglwys. Ei mwyn ni. Mae e'n frenin ar bopeth. Mae e'n frenin ar bawb. Mwyn yr eglwys. Ydy hwnna'n rhyfeddol. A'r her i ni fan hyn yw bod hwnna'n glir. Yn ymfeddwl i. Pan wy'n mynd i frwydre'r dydd fori. A dydd Mawrth, a dydd Mercher, a dydd Iau. Mae yn teyrnasu. Mae'n arglwydd i yn arglwydd y lluoedd. Mae e'n arglwydd byw. Mae e'n dduw byw. Mae'n had i yn dduw byw. Wel, nawr te, o ble mae hyder Dafydd wedi dod te? O ble mae wedi cael y golwg yma, a'r ffocws yma? Felly bydd hwnna'n helpu ni. Sio bod ganddo fe feddwl mor glir, mor fawr o'r arglwydd. Gai awgrymu 3 pheth. Unigedd. Solitude. Unigedd. Gawn ni edrych ar y sleid. I ni'n gwybod ble mae wedi bod, bugeilio. Na beth oedd e'n neud. Dysgu canu'r delyn, wrth gwrs. Beth oedd e'n mynd i wneud â hynna? Yr holl ddyddiau yna, beth chi'n neud? Mae'r defaid yn pori fyna. A oriau ydych chi ar eich dwylo. Beth chi'n mynd i wneud? Dysgu'r delyn, dysgu myfyrio, a cheisio Duw. A chi'n gwybod mae hwn yn bwysig iawn yn y bywyd Cristnogol. A mae'n anodd. A mae'n anodd yn ein bywyd o'n diwylliant ni heddi, falle'n fwy anodd. Achos mae'n diwylliant ni eisiau llanw pob eiliad a ryw distraction neu gilydd. Y ffôn symudol. Pan sy'n byd i chi wneud, beth chi'n wneud? Edrych ar hwnna falle.
y teledu, etc. etc. I ni'n byw mewn cymdeithas sy'n ofon unigedd. Nid unigrwydd, mae unigrwydd yn broblem arall, ond unigedd yw solitude. Solitude. Pan ych chi ar ben eich hunan gyda'ch meddyliau eich hunan. A gerbron Duw, wrth gwrs, ar ben eich hunan. Y mesur o'r hyn ydy ni fel saint yw beth i ni ar ein pen yn hunan gyda'r arglwydd. I ni falch o gymdeithas, mae'n bwysig iawn i gael cymdeithas yn yr eglwys, yn y moddion gras. A mae yn bwysig, ond mae'n amser i fod yn dawel ar ben yn hunan gyda yr arglwydd. Beth newidiodd a gwedd newidiodd bywyd Jacob, oedd y profiad gafodd pan gafodd ei adael ei hunan yn Peniel. Pan oedd ar y ffordd nôl o Padan Aram i Wlad Canan, wrth gwrs. Jacob a dawyd ei hunan. Ac yn yr unigedd yna, oedd yr arglwydd yn delio yn bersonol ac yn unigol, one-to-one, gyda fe. Gyda fe. Mae gymaint o fywyd yn cymdeithas ni yn dianc, rhedeg bant o'n meddyliau ni ein hunain. O fod mewn sefyllfa i fyfyrio, unigedd, one-to-one, gyda'r arglwydd. Ond mae'n ei gwaniaeth. Mae'n ei gwaniaeth yn ein byd olwg ni. Mae'n ei gwaniaeth yn ein hagwedd ni. Os nag oes amser gyda ni i fod yn yr unigedd, i ni ddim yn mynd i fod mor glir pan ni'n dod un bywydau ymarferol bob dydd. A wy'n siarad yn hunan gymaint a wy'n siarad â chi nawr wrth gwrs. Yn ail, brwydrau a phrofiadau y gorffennol. Mae'n sôn wrth Sol yn dweud, mae Sol yn gweud, allu di ddim mynd, sy'n gobeith cyneru dydy, yn erbyn y dyn fel Goleuath. 34, bugail ar ddefaid ei dad yw dy was, pan fu llew neu arth yn dod ac yn cipio dafad o ddiadell, ddau'n mynd ar ei ôl ac yn y blaen. Dim ond fel un ohonyn nhw, mae gyda fi brofiad o'r gorffennol. Beth oedd yr arglwydd wedi bod iddo fe a wedi gwneud drosto fe yn barod. Oedd e wedi ei nerthu fe yn barod yn erbyn anifeiliaid peryglus iawn, anifeiliaid rheibus, yn barod yn ei fywyd, y llew a'r arth. A so mae hwnna'n helpu ni ta? Wel, mae'n bwysig bod ni'n cofio, ac yn edrych nôl, siwr ni wedi cael nerth yn y gorffennol. I goncro rhai pechodau, trwy nerth yr arglwydd, wrth gwrs. Rhai brwydrau, rhai ofnau, pethau sydd wedi ein siomi ni wedi cael ein gwrthod falle achos bod ni'n Gristion, rhyw salwch wedi pwyso arno ni, ond ni wedi dod trwyddo fe, rhyw dor calon. A beth mae Dafydd yn dweud yw, mae wedi cael nerth yn y frwydr. Yn y frwydr. Wrth ddelio gyda'r gelyn oedd yna. Yn y frwydr. Ac os i ni wedi cael nerth yn y brwydrau, i ni wedi cael yn y gorffennol, i ni'n gwybod gawn ni nerth eto. Gan yr un, yr arglwydd. Yr un fydd gyda ni, dyna mae Dafydd yn gweld. Mae wedi bod yn gymaint o help personol i fi yn barod. Bydd e'n helpu fi to. Neu fe ddim yn gadael i. Na cefni arna i. Ac yn drydydd, sefyllfaoedd, yr un sefyllfaoedd, ond sefyllfaoedd oedd yn edrych yn anobeithiol o safbwynt dynol. A mae wedi profi rheina'n dywe. Pwy oedd i sefyll yn erbyn llew? Pwy oedd i sefyll yn erbyn arth? Un bach eiddil, ifanc, bugail oedd yn y gyd oedd e. Ond oedd dim props gyda fe yn y sefyllfaoedd yna. Mae'n gwybod beth yw mynd i sefyllfa heb props
dynol. Mae gan Goliath i brops, chi'n gweld. Mae gyda fe'r cleddyf mawr, mae gyda fe'r profiad, mae gyda fe'r weiwffon, mae gyda fe'r crymgledd. Mae'r props i gyd yn propo fel lan. Sdim byd y Dafydd. Beth yw'r ffon dafl fe hwnna'n pathetic o gymharu, ynddo fe? Felly, y prop yw yr arglwydd. Pan mae'r props eraill wedi mynd, i ni'n gwybod beth yw pwyso ar yr arglwydd. A mae'n gwybod hynny, chi'n gweld, sefyllfaoedd anobeithiol o safbwynt dynol. Ac erbyn hyn, mae'n barod i wynebu un arall sy'n edrych yn anobeithiol. Achos mae'n gwybod, mae un prop sydd ddim yn mynd i symud. Mae un prop sydd yn gadarn ym mhob sefyllfa, a'r arglwydd yw hwnna. Bod e'n edrych mor wan, mae'n edrych mor ffôl nes bod Goliath yn werthu'n am ei benne. Sdim gwaniaeth. Ac wrth gwrs mae hwnna'n atgoffa ni o'r Efengyl, yn dywe. Mae'n atgoffa ni o Efengyl Iesu Grist a geiriau yn y Testament Newydd. 1 Corinthiaid, diolch Geraint, sori, o'n i wedi anghofio am hwnna, nawr edrych nôl o dde. 1 Corinthiaid, eithir na ni pregethu yr ydym Grist wedi ei groes hoelio, yn dramgwydd i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r cenhedloedd. Beth oedd neges yr Efengyl? Beth yw'r Efengyl? Mae gobaith y byd, mae gobaith pechaduriaid, mae ffordd ar agor rhwng dyn a Duw trwy un yn hongian ar groes. Neges y groes, fyna mae'n gobaith ni, mewn gwendid, mewn gwarth. Fyna mae'n gobaith ni, dyna neges yr Efengyl, medda'r Apostol Paul. Fyna mae'r bont rhwng dyn a Duw. Ond, i ddod nôl at adnod 25, oherwydd y mae ffolineb Duw, beth mae y byd yn galw'n ffolineb, yn ddoethach na doethineb dynol, mae gwendid Duw, beth sy'n edrych yn wan yng ngolwg y byd, yn gryfach na chryfder dynol. Felly, mae gyda ni y gwaredwr, mae gyda ni ein harglwydd. Mae gyda ni'r un sydd wedi bod ar y groes i dalu pris ein pechod ni. Mae gyda ni nerth yn y gwad. Mae'n gallu edrych yn wan iawn o safbwynt dynol. Pwy ni? Mae'n gallu edrych yn ffôl i dynoed. Mae dyna yw'n gobaith ni, dyna yw'n prop mawr ni. Ond dyna fe, dyna'r Efengyl, dyna'n gobaith ni. Yr oen a laddwyd, ac sydd eto yn fyw. Ac chi'n gweld nawr gyda Dafydd. Mae Goliath, dewn ni at y sleid, yn dod gyda'i gleddyf, gyda crymgledd ac yn y blaen, popeth i gyd. A Dafydd, gwendid, ffolineb, ffon dafl, carreg, bugail ifanc, di-brofiad, ond yn enw arglwydd y lluoedd. Dyna'i brope, dyna'i gyd sydd angen arno fe, enw arglwydd y lluoedd. A dyna'i ymffrost ni'n dod at yr adnod nawr, ymffrostio ar rhai mewn cerbydau, eraill mewn meirth, ond fe ymffrostio ni yn enw'r arglwydd ein Duw. Mae Dafydd yn ymffrostio yn yr arglwydd. Mae Goliath yn ymffrostio yn ei hunan, mae Dafydd yn ymffrostio yn yr arglwydd. Mae Saul a'r fyddin yn ymffrostio mewn dim byd. Sy'n gobeith. Maen nhw'n colli pob gobeith. Ond mae Dafydd yn ymffrostio yn yr arglwydd. Mae'n prawd ohono fe. Mae'n gwybod bydd e'n gyda fe. Mae'n gwybod bydd e'n sefyll gyda fe. Mae'n gwybod bydd e'n rhoi buddigoliaeth iddo fe. Mae'n ymffrostio yn yr arglwydd. A'i nod mawr yn gorffen gyda hwn yw gogoneddu Duw. Na beth sy'n bwysig. Gogoneddu Duw yn y sefyllfa yma. Na beth sy'n bwysig i Dafydd. Nid jyst buddigoliaeth i Israel,
a tynnu'r Philistiaid lawr, pegnau ddwy. Na, gogoniant Duw. A mae'n glir yn yr hanes, 46 a 47. Ni'n gorffen gyda'r pwynt yma nawr. Y dydd hwn bydd yr arglwydd yn dyroi yn fy llaw, dwi'n mynd i dyladd di ac yn y blaen, mwyn i'r byd i gyd i wybod fod Duw gan Israel. Nid pa mor dda yw Saul, nid pa mor glefer yw byddin Israel, ond mae Duw gan Israel. Beth mae'r arglwydd eisiau ar ein cyfer ni? Wel, fod pobl yn gallu gweld yn ein bywyd ni, mae Duw byw, mae gwaredwr byw gyda hwn neu hon yn ei bywyd bob dydd. A dyna oedd yn pwyso ar Dafydd. Mae eisiau pawb i wybod sut un yw yr arglwydd. Sio dyn yw e. Achos mae'r brenin a'r fyddin, dyn nhw'n dangos sio dyn yw'r arglwydd. Sech chi'n edrych arnyn nhw, byddech chi'n credu bod yr arglwydd wedi marw a wedi mynd. Mae eisiau bobl i weld y Duw byw, arglwydd y lluoedd. Ac wedyn ni, mae eisiau'r byd i gyd i wybod, ac yn ail, mae eisiau'r fyddin i wybod hefyd. Ac i'r holl gynulliad hwn, byddin y Philistiaid, byddin Israel, mae eisiau nhw wybod hefyd. Mae'r arglwydd yn gwaredu. Mae'n achub, mae dal gyda ni, oherwydd yr arglwydd bia y frwydr. Mae hwnna'n dweithio ni, os ni eisiau bod fel Dafydd, mae rhaid ni ofyn y cwestiynau iawn mewn sefyllfa. Nid siwrd mae cadw mhen i lawr, siwrd mae plesio pawb, siwrd mae osgoi trwbl falle, neu cwestiynau fel yna, dwi'n yn gwybod. Na, beth oedd Dafydd yn gofyn? Siwrd mae gogoneddu Duw yn y sefyllfa yma. Beth am i ni wneud hynny? Beth am i chi wneud na wythnos yma? Falle bod problem teuluol, falle bod problem yn y gwaith, falle bod sefyllfa arall, falle bod rhywbeth arall yn eich wynebu chi. Beth yw'r cwestiwn i ofyn? Siwrd mae gogoneddu Duw yn y sefyllfa yma? Yr adnod ola nawr te, felly beth bynnag awnewch, pinau bwyta, yfed, unrhyw beth arall. Gwnewch bopeth gogoniant Duw. Gogoniant Duw. A dyna i chi'n gweld y mywyd Dafydd. Gallwn ni ofyn am ddoethineb, gallwn ni ofyn am nerth. I ogoneddu. Ni'n darllen wythnos yma am rywun oedd yn siarad am rhywbeth tebyg i hyn, ac oedd e'n dweud pan mae sefyllfaoedd yn codi, wy'n sgrifennu pethau lawr, a wy'n gofyn, siwrd mae gogoneddu Duw. A wy'n gofyn am ddoethineb. Ne fe? Yn ymarferol, yn sefyllfaoedd ni. Nid beth sy'n orau i fi yn bersonol bob amser, siwrd mae gogoneddu Duw yn y sefyllfa yma. Ac ni'n gweddio felly y bydd arglwydd y lluoedd, wrth gwrs, y Duw byw yn cael y clod a'r gogoniant yn ein bywydau ni o ddydd i dydd. Weithiau, cawn ni fuddugoliaeth amlwg falle dros y gilyn. Weithiau, nid buddugoliaeth amlwg, ond buddugoliaeth ysbrydol bydd e. Amen. Wel, ni droiwn ni nawr te at yr emyn ola sydd gyda ni hyn o eglwys cod a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin, y rhai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthu'n byddin.
Diolch Arglwydd am dy air i ni heno. Diolch am yr efengyl o Arglwydd. Diolch bod ein gobaith ni yn y groes, oedd yn arwydd i lawer o wendid a pholineb, ond i ni sydd yn allu Duw iachawdwriaeth. Ac o Arglwydd, diolch am esiampl Dafydd, a'i feddwl clir, a'i feddwl mawr ohono ti mewn sefyllfa real o ddydd i ddydd. Ac i ni'n diolch am hynny. Ac i ni'n gofyn i ti faddau ni'n gwybod beth yw ei golli golwg. Falle weithiau fel Sol ar fyddin, nes bod ni'n ofnus ac yn digaloni'n rhwydd. Helpa ni i roi amser i'r unigedd o Arglwydd, i dy geisio di yn y man tawel. Helpa ni gofio beth wyt ti wedi bod i ni yn y gorffennol. A helpa ni gofio mai ti yw y prop, neu byth yn gadael ni lawr, Arglwydd. O, Arglwydd, helpa ni byd o pwyso gormod ar brops eraill, ond arna ti. A diolch am ein atgoffa ni o'r gwirioneddau mawr yma. Diolch mai ti yw y Duw byw, bod gyda ni arglwydd byw, bod gyda ni arglwydd y lluoedd o'n plaid ni, fel y gallwn ni fod ym mhob sefyllfa yn fwy na chwn cwerwyr, trwy ar hwn a'n carodd ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a'r hoso gyda ni. Nawr ac yn oes oesoedd a hyd nes y daw. Amen.